aprang si nilitum news 24 Karbi Anglong channel kelang arat tumphana nilitum news 24 Karbi Anglong abitung benali tumphan kardom pajerik long kardom si nilitum news 24 Karbi Anglong kelang arat tumphan an nilitum thek an unan ke nilitum birta stami pangdak pon bom si bang bom lo lapente nilitum ke thek ason an stami nilitum news 24 Karbi Anglong kelang arat tumphan an stami pachini pon bom lo si sontak taksi pini nilitum kenang sok Karbi Anglong along lir sengsang alir along ilitum dawai darus tami ilitum dupik ilitum cini pon bom la sojok anco takali ilitum long dak serang long pu ilitum banga khait akhaprek adeta tum stami Karbi Anglong ke serang long pu hok ponsi ason dawai darus tami nang ribom bang bom lo lasi bangso dawai daru puthak ilitum long isi NGO alang litum institute stami alang litum paklang pon bom alang litum di pon bom lo bante nam hai dawai darus tami ritani pon bom lo lasi non nilitum kachini ponji aputhake ini Karbi Anglong angkang pialong institute ili alang litum NGO men ili kang dapol ke Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation NGO Trust si kopi posila trust pugedokok mam bangso puthak nilitum kachini phan boi ponpo nilitum along non nililong do lake managing director mate thiek pen MD alang li nilong dolo alang li hin pen sin nili ini kopi posila trust pu bangso alang tu NGO long dokok ma lapende Karbi Anglong alang li tu dawai daru kiri ketal li pendang lok alang li tu koan ang dengli lo bangso puthak nili aprang si alang li hin pen kachini phan bori ponpo aprang si nang li phan nili tu news 24 Karbi Anglong channel hin pen phan kardom pajik lo kardom si ini nang li phan kachini bate nang li news 24 Karbi Anglong channel kelang arat tum phanan nang li phan nang pachini ji kang tung bang kelano je nang li tum ICNGO dolo lake Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation NGO Trust kala trust po din ko piposi trust budokok lo bangso puthak nang product ben news 24 kelang arat han pachini ji labang ke lapuson lo Institute of Homeo and Health Science Education Ayush Foundation pu padu kok abangela lo ilitum inglong ke traditional ilitum ke inglong along kedua kean pan laso sub institute punil tum labang so amen pen kang pupon do lasi la Ayush Foundation trust abang ke lapuson lo Ayush pu bangke dawai daru labang so kaselam along sidokok lo lasi nilitum abang ke laso keseng pon la Ayush Foundation abang mane nilitum ke lasi athe amu non rig bom lo lasi ni tu nursery pangcheng pon lo labangso phangsi labangso ki erdam atlam bangke mena jungjung long ipuso pongso sting jam pasi ere pika cheng lok la hai hoya dawai Karbi Anglong long kelong joy ke dolang no na mat ke koi phis tame arong ke the thing pia dawai ana bangke kom hek jum hek lo laso pasi non bangke Ayush Foundation mane niltum non si rin bom bibom thu labangso ke cheng thu non si ansi niltum labahai aklim ke nursery basi puthot niltum labangso dawai seng thu po laso phansi Ayush Foundation lapen non si labangso institute sa aki milang lage ke seng pinang traditional medical pu bangke laso phansi pudam lo trust pu hormu bangke lapuson iklo ho dake kp itumke labangso kp pu dim bangke litum akhe duana phantame labake homan odhikar abang khutina phantame labangso kelang pachitang kachirap kachito kiboy kisung angton along pen niltum labangso kelang pon labangso NGO pen aja kong iglo trust ke lasi ladak kapreka khai tumta dhorom alam do kapreka tumta meke thek asom som do puta hal hai tumban pamelai ramji phansi lake NGO trust lake each section niltum labangso bangke Ministry of Cooperation Government of India MSME Government of India lason thakse niltum la ISO certified la sa Government of India labangso niltum recognition poson sin niltum labangso ki pon ma labangke non eprang bang ji litum we kimi labangso alang litum kethai gabang pu duana tuma phan isia toar kangpu son busi niltum kayar ni dame labangso chethan pon lasi niltum labangso nilri ko anma ka kichini kele le ans tame lasi doan arat Karbi Anglong arat doan phan tame chuning rilo lapensi
sontak taksi cerap citu tujuh pan aprang dam ponje pan kasi nilitum pini bangke labangso 24 hours labangso news long nilitum ke than pon ke lalo kasi ilitum inglong long hingpi thengprang setame kuan ma gelang me abolom ke do halaso kai pe non chelar chol kasi weather mane nonge tomon tipri apor pen kali kalang laso tomon arwe ka chelar thepik pen kapong ok peneng pa sap ke pa ji angring ta do kasi nilitum batai mame chuning ribom lo forest department tu manta hingpi thengprang bangke ilitum Karbi Anglong long nangkong bom lo kasi koson si ilitum ke karchi thui ma new foundation koson se anon oe kimia phan labangso rong sitame awareness do nai businil tu batai tame labangso chuning rido kasi ko cerap chito je phalsini tum labangso kabor iji ku bangke nil tum non bang akam da klempon bom lo nursery da klempon bom lo institute ta long nil tum inpulo hamren boy thalang so lapen border lapu kulia bor mate nogo border long bangke parkup athoi long sin tum inpu pon kasi nili do anara same labangso pa chini dak alam mangelalo awareness long bangke social labangso organization do ana tum stame rong rup alon pipo nangita ilitum kenang so harwe jangphong pencenglok jamu pencenglok lahai hui stame ilitum along akenang so rong alira cham phana bangke kichumia hormuta nai athema inside dam pulote wotek boso kicho thing piarong ta ilitum athe phanta e ponai ili munit chot kali mareng marang pi pencenglok wotek boso phanta mai kanghon ka jinso ka matha ponai langso lang me galong tame ilitum rai kom ponai ji pima non ke lang solang me ke kreng hapor pinaklo asi laso wedar nang che larji angring thedang lape laso ke thedung ajoine si pini nitum labangso non ke bangji tarik kep nitum lasi labangso medicine aputhak kaching wai doji halaso si labangso puthak ako pini lele do an sami nitum halaso si ako social media pencenglo nitum paje thangkon supo asi liram khepini anke lasi kardong tenang li nang li mo kan tubo long ni nang li tum institute ke nang li tum li pon tang te la bangso long ni institute pen nang li dawai daru kahat dawai daru kiri ke tadi nang li tum phan ko an dak nang li ninga lo teng pen itu nang li ning ka matha te phan ko an dak li dawai bangke nil tum 100 long bangke 30% an bang nil tum non nursery thik bom lo lasi labangso ke pa ongji phan bangke la non inghan thaponon chikloyo niang bong afisi niltum ako do anara phan pachini thupo niltum non bangke 30% an medicine bangke kirimpon kachini pon dutang lo nang li tum ente nang li tum nang li 30% polo ente la so dim ke la long ni to 30% si nang li kachini te 30% si phan thong ke an si in lang ma matang ke angko oh la solam the bangala puson lo Karbi Anglong long bangke kiri gitar li pame pualam bolote Karbi Anglong long ke nohok le dam sita anglong long ke dawaya si ki ongna koi pis ta menil tum jitu kasini lor ansi nilitum la bangke thanthek chalo athema kali kalang rita barat pulote adawaya men ke la ke sar tum nange thana teng pulote 100 kali ta 80-70% an do Karbi Anglong long ke sitame nil tum kasini labangso sini dak an mangke 30% an si paklang kon long nang ko ke nang li tum ko an bak nang li tum mang lo jen la an an phan lo sini tum kali ji la an phan ni tum pa un ji nang tum pini ke mang oh nil tum ke mang do kala lo Karbi Anglong long la an alira cham ke do pen thingpi thengprang long pen dawai la an ki ong rikang rinui pen chenglok labangso langso lang me atok lo no long la ana dawai ke ong pen pangrum dam pulote 50% anong si wanglo pulote industry labangso arnisi happy bu iltum ka chema tha pon bangela no iltum ipuso poso singjam pas I la pen chenglok ke kapre giri ke nga chenglok stami iltum imena jong si un pet ji angring do koklo pulote iltum tami asia khai pi mo iprang ke wang aphan kacherai komi aja kongdo pusilitum non bangke sini pon daklo laso alam si nilitum bangke ke claim ington tedatlu nilitum ke claim logot bangpa nang long sira pun itu nilitum mene member ke nilitum ke district hini lo ba ke thom lo bukajan lo dak difu Karbi Anglong lapen ke ha nijang hamren arat do ans tame nilitum awareness ke ta madim mate ke pachini da madim an arat tum tame aning karong lapen ke kachini dak
labang so ajok pen do anara tamil tum phana hirjume la pen ang thanun bom lang non anta lasi aprang si dampom kenang li phan bangso dawai puthak nang li phan yong si nang humri ji nang li phan yong si nang ri ji pente nang li ke do dim la pen nang li non nang li ni tum for kelang rat phan chini oh pachini ji alam mangela lo nil tum la member tum dolo nilibang amble chetong werves tami halada humri dam longi halada nursery jongsi ke thap do bolote halada ga member hon arju ponlongji athema non sini tungkala foundation pu ki patio dam ke lalo nil tum non si labangso achiri bangke non e pon bom lo la so pu thak na tum chini ponji along bena long ke non nursery ding soi ta dolo along men ke e tang da dolo la hai nang li tum along long humri to le ta nang li tum thek pon longji nang li men nili ke Bida Singh Bepu nili managing director lo Institute Homeo and Health Science Education la Ayut Foundation along ke la so trust along ke nili non ko bange nili si labangso cherap cheto along ke managing director ke kali ninga lo la niston for kelang rat nang li ninga lo pen kitine ke thanji pachini som kelang ma bele nili ke pachini kinang so da bangke lalo Karbiang long ake mesen ke ba hi phana bangke nai cherap nang se to dun kai ke matame donai pu la hello nili isi ke pachini bangke litum arjulong lo le alang litum institute khuli pen alang litum dawai daru pa anang deng silema lapen ko people sam heni di karju pen alang nang ka trust pu people si dukok ma lapen traditional pu people alang litum institute lo people si dukok ma bangso lam pu thak stam alang li khan paklar lo lasi anso si nilitum bangso dawai daru lapen karbiang long kel ara tum phat news 24 kelang ara tum phan anstami bangso dawai daru alam mok thak stami anso si nilitum nang litum phan paklang phan bori pon pompo si pinya sayang ke ansi ri poncet bo camera person Juna Roy ni cerapang cetun dan berita pangda penili jitian teron news 24 Karbiang lo